Co jeszcze цікаво, хотів би вам powiedzieć, że wszystkie, kto przyjeżdżali pierwsze z tym diagnozem, prawie wszystkie na 100% byli uzdrowione. To szokujące. A kto przyjeżdżał później i pytał, a czy byli u mnie takie pacjenty? Ja mówię, byli i wszystko było dobrze. Ale nie wszystkim było tak łatwo. Dlaczego te pierwsze pacjenty, które przyjeżdżali, oni byli jakby wybrani może Bogiem, żeby z jednej strony pokazać mnie i innym o tym, że to jest możliwe. A tych, kto przyjeżdżali później, już myśleli, i on wyleczył, i ja będę też zdrowy. Ja nic nie będę robił, a to walka. I тут człowiek czasami opuścił ręce i liczy tylko na mnie, jak na Boga. A ja nie Bóg. Ja mogу wiele pomóc, ale я не могу za samego człowieka zrobić to, co йому належить zrobić.